never grow old. In the land where we'll never grow. Ah, never. In the name of Jesus, never grow old. We'll never grow old. Ah, ngeke sigugi. asigugi la. Ke monna moholo. Hayi, Mogala yo fihlile. Ngeke sigugi. Mogala yo fihlile. Ngeke Sipho sigugi. makhabane. Batho bdim tsamaya hlakala la Thobela FM ya ka le tle le mmone thui. O gona mo thui. O ropela gona mo tla kwa ka gospel festival e thomile ka studio mo. Go re ba bang ke ba bona banya ka olela go mshumo ba bona na sepela re gospel festival. Ba re monna moholo o 17 fihlile. November. Ba tsaba ke be ke botšiša ka bo mo ka re tshaba mo ke kwela gore o ne le ntwa e ntshwa ke be ke botšiša rena gore tshwaretseng lenyana a shedi jona never grow old chapter 2 Never grow old. Big Fish Worship. Big Fish Worship chapter 2. Never grow old. Never grow old. Never There grow is a old. place. They are quoting that will never grow old. Yeah. Ha re fitla da ha una makhetla libo gogo da yabona never grow old. Batla ke thusheng go amogela Big Fish ke sipo ga makhabane hore tetse tsa tshimlela le khono re lebeletse gospel festival ya Thobela FM 17 November. Abona nna ke ready gona no. Na yabona na gona no ke fitlile. ba go polo gore re tlo ba fa sebaka sa go bolela le moruti makhabane Sipho makhabane o tlo ba se le sebaka sa go bolela le yena thui go ba mkhamo nkone tsa mafatlheng ga go go Thobela FM ya ka ke bonna mogolo abona today ke tlo bua because I can that side ke ne bua Sezulu today I get to go re ke tlo bua because how kopanisa Sotho le Sezulu ke Sezulu ntwe yabo and now Thomas era di meshe batho le tshibare Big Fish. ke a thobedisa batheletši ba Thobela FM ka lebitso la morena Jesu thobelang Hallelujah. Re re lebeletse gospel festival ya Thobela FM 17 November lena le tlabe le ya go dira ke le khala bobedi yela ka thomo ya ngwa go feta maitemogelo a gago ka ya ga ebile wa tseba bra ka ne last year ha ke fitla mo cricket club ke fitlile da God, this is the power of the Holy God. Ay, ka fitla ko stage. Ay, God, the devil is a liar. How we can't get over me. God, Ebenezer goes here. God, there is a race that I must run. There are victories to be won. Hafuso wako ba. Hakitete sawa indonga ze Jericho. Kare awala hey kabwa swasa ka standard 3 kare the chase up. Ka la spedi ngwaneso are bona spedi stone chapa bona re ke bua se sa ka sa standard 3 are chase up yeah tshwara stru tsa hao se ko dim yeah ba re tlosa da go dim tsa go dim di chase the 17 November I can't wait nna ka sekhu I can't wait ba re nka spedi bara gore nka kuri ke fela pelo yeah bele Big Fish ke bona cricket club gona ke bona ya ka matlo ke bona abe ke bone gona ka mogho bolelang gore ditulo di le di emishwa batho ba ba le legoa le lentši sepiri sa go sa go dira ga ke se sa go tsogotsa ke old man le batlo le ka mogala tukutšela ke old man my brother ya bona how dula mo moreneng modimo o gcina and then wa tseba ke batla go bua ka taba e gore batho gona no
re bua gore kuna le accident e etseng ko N1. I just want to send our condolences to the families. Ke a tseba gore ba bua ka eng. A bua ka kotsi ya koloi. Ke tswa teng. Ke a tseba gore bua ka yona. Ke a tseba gore bua ka eng. We just want to say to them, be strong, and God is alive. Be strong. Laba hlokofetse modimo a be le bona. And all the families and friends modimo a be le lona. Wa bona mo tabeng ya kotsi ya sefatana re ile go le go tlhagela a ke le ba le mantšu a gago a bolela gore batho ba ile ba reka disutu batho ba ngwala gore go tlo bolela mang a bolela eng epša yeo ya re tlogele re lebeletse gospel festival age metsotso ke masomepedi fela go tša go yone eriela ya lesome dula le rena se ka ba šutela ga tete gobane o gona mogala jese ipho makhabane o gona ka mo mabapi le gospel festival ya Thobela FM ye kgolokgolo gopola gore yeo e kwankoša ya never grow old ye ntshwantshwa Big Fish Worship Chapter 2 Never Grow Old. Lila album dula le rena se ka ba šutela ga tete re a gopela go bana re nya go tlhaiwa e be re tlo fa sebaka sa gore bolele lena moreti makhabane I can never grow old. I can never grow old. Utambona go stage. Yeah. No, really. Muto. I can cook in Akina. I can never cook. And how my How do I fix that? More cricket. Ah, yeah. House of Granite. Ziawindonga or Mama fine. A Ziwindonga. House of Granite. House of Granite. Sasa Sizutu Saka. We got you, Selimose.
motheletšing wa Thobela FM wa iponela ebile wa ikwela ke ena Sipho Makhabane re ne le yena ka mo meagong kgašo ka mo gore wa tseba re ke eng taba rena a tsebe Sesotho na ke tseba re na o bolela ka efeng ka se sona wa se opela le maleme ke kolo re le nyaga o tlile a tseba ga re thoma mo ke gola le ditshwantšha ba ra kgatšhapa ka tšhokotšhokokoko moruti be le reng ka nako ela wa tseba theletše ba Thobela FM ke na le mathata mo studio e re ke bampimpe batho ba ko studio mo because ba busy ba ntshega mo a ke bua Sepedi sa ka ba ntshega and then ke bua Sesotho ba tshega and then ke bua Sekgwanyana sa ka sa standard 3 ba tshega a ke tsebe gore ke tseng gona no ke tlo kopana le bona ko cricket club ke tlo ba thola ko cricket club ska wa ra mtheletši wa Thobela FM ke tlo kopana le bona hey chest up ba go bona gore Sipho Makhabane o ne le monyetla o mogologolo wa o ba gausi le wena gore a o laele ga ya mola sefaleng mo le gore ke a tsamaya ke a sefaleng jwale ga o rekile VVIP 1500 rand fela Matha Big Fish Matha ke ya bobedi le ya go diragatša Thobela FM Gospel Festival hey ke eng se fapaneng se ile gore o tla re tlišetša sona sa go se swane le sengwaga go feta wa tseba nna each and every year ke na le energy ke gaina energy because ke na le energy ya lefatshe one thing you must know about Sipho Makhabane ke na energy ya lefatshe so this year ke tlo matha ka o stadium ke tlo apara diteki a ke batle di cathul in particular yeah a ke batle theater ke tlo apara mateki this time ene ke batla gore ke rane le batho ba ko cricket club and a ke tlo ba ko staging ke tlo fitla ke hey sanibonani ko staging and from there ke amatha re tlo matha stadiums kaofela cricket club kaofela ke a o kopa mtheletši wa Thobela FM gore reka diteki tsa gago gona no flat shoes only no makwai bosisi bo also please no makwai please ya le kopa hle because makwai I don't transfer bo di na le rena ska ba shutela ga tete go bana o gona ge se a bolele le wena motheletši wa Thobela FM ga se a fetse bile a se a thomi le ga tete ga biale ro kwa ditlhogo tša ditaba se re pagare go tšwa area le some dula gona mo